Assalawma áleykum. Adamlar menen aramızda hesh qanday aralıq joq. Olar qasımızda. Kórip júripti. Kórip júrgen adamlarıńız kúnde. Men quwandım sol gezde. Yaǵnıy elimiz ushın bir jaqsı, xalqımız jaqsı bir insayt alatuǵın joybar bolıptı dep. Bir zat kerek edi, jaslardı sonday úyreniwge, ilim alıwǵa umtılıwǵa májbúrleytin bir zat kerek edi báribir. Payda bar, zor. Adamlar insayt alıp atır. Biraq qaraqalpaq balaları sál kewlinen jıraq ta qaraqalpaq balalarınıń, qaraqalpaq ul-qızlarınıń. Eger túsingen, úyrenemen degen bala bolsa, úyrenedi. Bir jerge baradı qashandur. Odan keyin barıp men Ilon Mask bola alaman dep ayta alatınday dárejege baradı. Bizlerdiń maqsetimiz sol. Olarda múmkinshilik bar ǵo, bizler olarday bola almaymız degen túsinikler bar eken da taǵı.